Neṣṣaḥ yuɣal-d aṭas n iberdan, asteqsi-agi d asmekti. Tamezwarut, aṭas n lɛulama, xaṣṣatan ssada lmalikiya, ttafqen belli azemmur ikeččem di lḥaǧa d-tessufeɣ lqaɛa. U yella, ɛtamden ɣef laya: "وآتوا حقه يوم حصاده". Tagi d laya, nnan-d ayen ad d-tessufeɣ lqaɛa n lɣella, ilaq, ama d lfakiya, ama d irden, ama d lḥaǧa nniḍen, ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur. Tagi ttafqen fell-as lɛulama i ntabaɛ nekni, ssada lmalikiya. Tagi tamezwarut. Tis snat, acḥal ad tessufɣeḍ, i melmi ad tessufɣeḍ? Qqaren-d lɛulama, zzayt zzaytun-agi, ma ad d-tekkseḍ azemmur-agi, ad twaliḍ acḥal. Ma yella yewweḍ, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella lḥadit deg wannect-agi, خمسة أوسق. Yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "لا صدقة تحت خمسة أوسق". Xems awsuq-agi d lqiyas, d lmiqas, ad tqiseḍ 600, swaswa 653 kiluɣram. Yeɛni ad twezneḍ ma yella yewweḍ 6 iqenṭaren akked 53 kiluɣram. 6 iqenṭaren d nnefs, yeɛni. Ma yella yewweḍ annect-agi, azemmur-agi, atan yewjeb fell-ak i wakken ad tessufɣeḍ leɛcur. Wagi s lmizan uzemmur. S lmizan uzemmur. D azemmur ad twezneḍ annect-agi. Akka i d-qqaren imusnawen. Tura acḥal ad tessufɣeḍ? Ad tessufɣeḍ 1 di 10, wagi ma yella ur teɛtibeḍ ara fell-as. Yeɛni kul 10 di tlat. Ur tmeggreḍ ara, ur tefriseḍ ara s lijara, aman mačči s iṣurdiyen, s umutur, s umutur, trisiti, kada. S lmaẓuṭ. Ma yella d aman kan igenni, kada, kada, 1 ɣef 10. Ay 10. Tis 10. Tis 10. 10 ritlat ad tessufɣeḍ 1 n ritla. 100 n ritlat ad tessufɣeḍ 10 n ritlat. Akka i d-nnan imusnawen. Walakin, i wakken ad tṣeddeq, i wakken ad yewjeb fell-ak, ilaq ad idipasi 653 kiluɣram. Yeɛni 6 iqenṭaren d nnefs. Wagi d tamezwarut. Tura, acu ad tessufɣeḍ? Ttafqen kadalika ssada lmalikiya. Wagi ad ttɛawadeɣ ad ttakideɣ fell-as. D zzit ad tessufɣeḍ. Mačči d azemmur, d zzit. Axaṭer qqaren-d, ma traǧɛeḍ ar lfuqaha, imusnawen mliḥ n Limam Malik u talamid-ines, qqaren-d belli d zzit ay yeḥwiǧ ameɣbun. Si zik d zzit ay yeḥwiǧ, ilaq ad s-tefkeḍ zzit. Idan d zzit ad tessufɣeḍ 1 n ritla, amek i d-nenna, di 10 n ritlat. Tagi, ma yella tewwi-t temɛeṣṣert, amek i qqaren, yella zzit. Ma yella tura, qqaren-d lɛulama, ulac, yeɛni zzit akk deg-s. Yeɛni ur t-ittawi ara ar temɛeṣṣert. Ad yeqqim daymen, i wakken ad yessufeɣ, ilaq 653 kiluɣram. Walakin tura ad yessufeɣ, amek i qqaren akkagi, 1 ɣef 10 n zzaytun, yeɛni d azemmur ay yuɣal. Azemmur, yeɛni amek i qqaren akkagi, 1 ɣef 10. Ama d-iniɣ 10 kilu, ad yessufeɣ 1. 1 ɣef 10, walakin d azemmur. Ma yella ulac zzit deg-s. Qbel ad t-awin ad t-ssired uzemmur. Ur t-ttawin ara, xaṭer walan ulaḥedd. Ulac, d axeṣṣar ay yexṣer. Wagi ad yessufeɣ, akka d-nnan lɛulama lmalikiya, ad yessufeɣ, walakin laṣel-ines d zzit. Ma yella wagi, xaṭer aṭas i d-iqqaren, a weddi, ur yewwiḍ ara annect-agi, ur sɛan ara medden, yeɛni 6 iqenṭaren, rubbama aqenṭar, rubbama sin. Wagi d ṣṣadaqa. U ṣṣadaqa-agi ma yella mačči bessif 1 ɣef 10 dagi. Ilaq ad nẓer mačči 1 ɣef 10, ayen yessufeɣ yelha, Ṛebbi ad ibarek di leɛcur-agi ay yessufeɣ, ad ibarek deg uzemmur-agi, di zzit-ines, ad yuɣal d ṣṣadaqa, akka i d-qqaren imusnawen. Ma yella ad nkemmel, 6 iqenṭaren, acḥal ad ssufɣen? Nenna-d 6 iqenṭaren, akkagi, ad yessufeɣ, nenna-d 1 ɣef 10, daymen. 1 ɣef 10. Ma yella ur yeḥsib ara. Hal 6 iqenṭaren-agi acḥal ad ssufɣen litra? Yeɛni ma yella ssufɣen-d, acḥal ad ssufɣen? Ad yessufeɣ acḥal, ma yella ssufɣen-d zzit, 1 ɣef 10. Ma yessufeɣ-d 100 n ritlat, ad yessufeɣ 10 n ritlat. Ma yella winna mbeɛd acḥal n zzit, 1 ɣef 10. Wagi ur xtalfen ara deg-s imusnawen. Xtalfen, nnan-d ma yella ulac akk zzit, ad yessufeɣ d azemmur, ad yuɣal d azemmur, ad yessufeɣ s lkiluɣram 1 ɣef 10. Meɛna-ines ilzem-it ad iwzen. Ad iwzen. Bac ad iṣeḥ leḥsab n leɛcur-ines. Ad iwzen. Qbel ad yetɛedda ar tessirt uzemmur. Akka, swaswa. Ma yella nenna-d belli iɛteb mliḥ fell-as, au lieu nenna-d 1 n rritla di 10, ad yuɣal nneṣ n rritla di 10. Hada huwa lmeɛna-ines, yeɛni, axaṭer yeṣref fell-as, yeṣref fell-as. Voilà, wagi d lɛucer. Akkagi i d-nnan ɣef umeslay. Illa,